What's up, my people? It's your boy GH Boy One, manager of Dukuli and CEO of R2Bees Entertainment. Now it's until on the 27th of February. Mpa gusha da don ko kan nam. Fadlan da yene so kan na gusha. Inside Boss Pap. Mpa balan tulu ko ka da yan yo ka tana telejima for only 20 Ghana cedi. Paɣasara maa yi ti nachimba ŋɔ ti daa shihi tabi kpee ti mini paɣasara ŋɔ yi ti daa shihi tabi kpee on the 27th. It's your boy Colors Official. Abi, Abi International. Yo, big up to international fans. Gusha da dali nyɛ Young Bull Show maa. Maa mi 27th year to 27 February. Tuna kpɛna ka ti niŋ binshɛɣu kam amazing show m bala maa. Everything is amazing. International one. First by Jolo Sika Sura, Lana Pilia, Kabla, Dunguya, Katabaragi, Katimi Bangya, Kabudaragi, by this time. Daria, Kanang Badang Power, Pats, and Documentation, but I upload first by Zipper, the bonus of the Hada, but that tells the show. Seven, Badang, Utility Concert, the bonus of the Hada, the person so bayan so kɔgɔla maa zaa sokam ni sokam daa ti lu chɛna din kuli nyɛ shɛm bala maa. Laguzama duzama shine fufumbe Laguzama lidini katukama zukambe Gazungeme kusaka zungeme. Ah, listen my brothers, eh njeni yerle. Eh, dama gushada dan da ya nyɛ ti show maa maami Fadlan o daa yaa nyɛla ŋun yɛn kana Gushiɛɣu nti niŋ bin kara ka chɛ bimbihi. Listen my brother, ka Sub-Zero daa yɛn niŋ o nupuɣu. Di zuɣu sokam zaa daa yaa laɣim na ka ti kpe di Boss Pub maa ni nti yaa niŋ bin kara ka chɛ bimbihi. So fans maa daa mali ya shili guhiri ma n daa nyɛla ŋun yɛn kpɛra. No, di daa bi niŋ dindema. Di zuɣu m bi bɔri ni n na yɛli li. Listen my brother, n je ni n yɛri li. Shrub. It's funny again. Sona yawa. Big up, big up, big up, big up. Nti 27 of this month. Nti Agusha Adada kubala ma. Farlan show maa ni Funny Boy nyɛla ŋun yɛn rap live. Ka n gahiri nuu booni Gushiɛɣu zaasa nangbani ka ti tabili Gushiɛɣu ni di tiŋkpaŋ kɔɣili zaasa. Sokam ni sokam daa kamina ka ti diɛm diɛma maa din ti ni di diɛm shɛm. Ka ti diɛma maa ka yɛltɔɣa bihi n-naai m-bala maa. Di daa niŋ gbooza. N calling laari, n calling laari. Ka fara piki, n calling laari, n calling laari. Ka fara Money pick my call. Ndumben laɣim ʒini ni bi nya downfall. Come to me like the way you went to Peter and Paul. Anto changing life with one phone call. I have family to take care, so I need to stand tall. Yes, big ups, big ups. Nti a Young Bull Show maa ku paana maa 27th of this month. Nti a daadali n ku bala maa ka ti ku yɛri sokam ni yina Gushiɛɣu daadali ka ti daa niŋli together. No nine no ten.